Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God. May the Lord God bless you. We wish you all the best, Ate. We love you. Yon, Merry Christmas. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Happy birthday, Tita. We love you and we miss you. Happy birthday again. Tita Jing. Happy birthday, Tita Jing. I love you. I miss you. Happy birthday, Mama Jing. We wish you a very good 40th birthday, and you will have many more birthdays to come. And we also wish we will be able to visit you at Canada someday soon. And we love you, Mama Jing. Hi Ate Jing, happy 40th birthday. I wish you good health. I miss you very much. And hopefully we get to spend time again soon. Happy birthday! Happy birthday, Mama Jing. I wish you a long life and good health. I love you, I miss you, and sana magkita na po ulit tayo. Bye-bye! Happy birthday, Ninang! Happy birthday, Ate Jing! I hope you have more birthdays to come, and I hope that all your wishes will come true. Hey, happy birthday from Pocholo! Hi! Happy birthday! Hi, my Jing. You're getting old but younger looking. Hindi tumatanda ang itsura mo. Sana all. My wish for your 40th is sana lahat ng wishes mo at hinahangad mo may come true. Huwag pa ka-stress sa life. Get a life outside. Huwag puro work dahil ang work hindi naman nauubos. Sabi nga sa shared post sa Facebook, huwag puro trabaho, maglandi ka din. Kaya go out and socialize. Kidding aside, kung may nakatadhana para sa'yo ay sana dumating na. Pero kung wala naman, ay nandito naman kaming pamilya Kwantong na mag-cheer up sa'yo. Kahit magkakalayo tayo, in spite of our differences, our decisions, and priorities in life, I'm just a one chat away. Happy 40th and more years. Enjoy! Happy birthday, Jing! Hey! Hello everyone! Happy birthday, my Jing! Wishing you all the best and enjoy your day to the fullest. I love you and I miss you. Greetings from Hong Kong. Bye-bye! Hello, Jing. Happy birthday, nak. Dawat ko kini apo nga nananay ko mga ati salon at mo iti inal daw. Ikan nakatinan anay nga kirikin pigsam nang naruna nga. Iti daw dawat ko unay kat maadang ka kuman apot iti dawat ko na apo nga maadang ka kuma iti katunay na iti biyag ta narigat unay iti awan iti kadkadwa na iti panagbiag no pe ada naganak mo ada kakabsat mo ada kaanakam dumala ang anak ko iti makunkunang kapartner taday taket isu ti kasapuran ko mati tumunggal may sa ada tayo sapay ko mata iti dawat ko nga maadam ka kumamutan iti katunay na iti biag ta amok maiso iti at ada nga makatulong king ka iting ka pinag bakit hamot nga maladaw kidi daytang itata nga tawon mo nga 40 years mo
ket kasapulam unayan anak ko iti kapartner ti biag sa pela ko mata ipay ni Apo padga ni Apo iti dawat ko kinkwana. Happy birthday anak ko, I love you. Sa pela ko mata aming anunayan iti pusom ket maipay iti Apo. God bless you. Happy birthday, Tita Ijing. Ingat ka po dyan. Ingatan mo sarili mo. I love you. I miss you. Hello, Ate Iging. Happy birthday. We love you. I miss you. Happy birthday, Te. Thank you so much sa lahat. Ingat palagi and wish ko lang good health parate. Yun lang. Thank you. Hello, Ate. Happy birthday. Ala, 40 kagaya mo. Parehas tang agbaak. Di may bakan niya. Kagagan nagkakanayin dita. Limbebean iti bagbagin. Sabi lang ko mata makabiro kati. Asawa kami tantap nuhang ka nga ba? Kapadak. Ayan. Happy birthday, Ate. Love you. Miss you. Hello, anak ko. Kumusta ka ditan? At may bagak. Happy birthday. Agsingsingpot ka dita. Nagitisaksagit mo. Pagasam ko matapno kas taglaeng. Kati ko nakat. Madanon manan iti tawon mo nga 40 kadi ka pa nakakita mo iti ka kapispis iti pusom. Talang ti maibagak. Happy birthday anak ko, I love you. Hi, Nilijing, kumusta? Happy birthday. Sana bigyan mo naman kami ng manugang na pangalawa na. Hindi lang si Chanda sana. Medyo kan. Nako, bumagat ka na ay Apo. Kailangan nga mga kita ka mo tikat ako na mo tibiyag. Kanarigat iti mga bagatan. Inatay ni nanan natin nakita na damagyo. Kapadigiti kakanakan na. Ang mga baybayan ti bagbagim, tatasalon at mo. Sa pila ko mata adupay nga tawon ti more birthday to come para kanyam. Kastalatan sa pila ko matangkang agbalbaliw. Singsingput kalatan ka na yun, aganad kayo dita. No, kadakam dito, magkiti problema. So, kastalatan, kumusta kayo amditan? Happy birthday. God bless you all.